Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг адӕмон поэт Хъодзаты Ӕхсарӕн. Сӕвӕрдтой йӕ Коцойы фырты номыл уынджы. Бирӕ азты цы хӕдзары фӕцард, уый къулыл. Мадзалмӕ ӕрбамбырд сты поэты хиуӕттӕ, фысджыты цӕдис ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдон. Хъодзаты Ӕхсары ном сӕнусон кодта республикӕйы фысджыты цӕдис Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ӕххуысӕй. Мемориалон фӕйнӕг саразыныл бакуыста Хайты Ибрагим. Скульптор поэтимӕ зонгӕ уыд. Хъодзаты Хсар ирон литературӕмӕ фыццаг къахдзӕфтӕ куы рбакодта, уӕддӕр бӕрӕг уыди, нӕ литературӕйы, нӕ поэзимӕ ӕрбацыди стыр курдиаты хицау лӕппу. Стыр фидӕн кӕмӕн и, ахӕм. Хъодзаты Ӕхсарӕн ӕдзухдӕр уыди йӕхи хъуыдыкӕнынад, йӕхи зондахаст, йӕхи цӕстӕнгас цардмӕ, рӕстӕгмӕ, ӕхсӕнадмӕ. Ӕмӕ йӕ сусӕг дӕр нӕ кодта. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йын ис сӕрмагонд бынат нӕ литературӕйы, нӕ поэзийы. Цы ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста, уыдон абон сты ахуыргӕнӕн чингуыты, рагӕй сты ахуыргӕнӕн чингуыты фыццӕгӕмӕй суанг уӕртӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ. Ер афтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ исчи, зӕгъӕм, Ӕхсары ном нӕ фехъуыста нӕ республикӕйы, йе йын йӕ уацмыстӕ исты нӕ бакастис. Йӕ республикӕйы хорздзинадӕн, йӕ республикӕ цӕмӕй размӕ ацӕуа, уый тыххӕй Ӕхсар зивӕг никуы кодта. Ӕхсар уыд литературон, аивадон ӕмӕ ӕхсӕнадон-политикон журнал «Мах дуг-ы сӕйраг редактор. Ирон ӕвзагӕн стыр аргъ кӕнгӕйӕ, ирон литературӕйы райрӕзтмӕ егъау ӕвӕрӕн бахаста. Размӕ кодта ӕрыгон поэтты. Йе мсис хӕлӕрттау, уый дӕр кӕддӕриддӕр аудыдта сфӕлдыстадон фӕлтӕрыл ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадон аудындзинад чи банкъардта, уыдонӕй мӕхӕдӕг дӕр дӕн, кӕд мын ме сфӕлдыстад мӕнӕ-мӕнӕ чи зоны мӕ нырма бынтон рӕгъӕдыл нӕма банымадта, уӕддӕр ын ӕнкъардтон кӕмдӕр йӕ цӕстуарзон ахаст мӕнмӕ.